Dalan, kinapudno ken biag. Naimpag nga orasyon, papagayon. Inta iba sa Proverbio Kapitulo 5, versikulo 15. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaan ti pangibukbukam iti ayat mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Wananang, saan man na nagawid ni Alex si Tirabi? Sa dinungay tinagturugan na. Kanayo na kasta tiraramitin na. Kat no damagak. Ibaga na naturog iti balay ti gayem na. Babae, wano lalaki. Nanang. Amangan mat no adda babae ti asawam. Iti day tangar aramiden na. Imposible nga awan mading aramid na. Amangan no balay ti babae ti pagturturugan na. Kasta nga ta. Kat ti sweldo na. Ititid na kadikan ka. Kadagituyan na kat. Sana na kumpleto nanang. Ano damagak? Kunana nga da utang na binayatan na. Ay, Diyak kaya ta panunutan nga da babae ti asawak nanang. nga isumat ti pudnaw. Oray jak na panagnakan. Talaga apatyak akasta. Nanang. Takwatam Ayun gayam, ayan ti apok. Kailiw ko, iso nga imayak pimasyar. Ada iti silid mi nanang. Nakaturog. Sige, urayak ang makarieng. Iliwag pa, sakbay nga agawid O anya, dito'y ka amaturog do rabi. Saan? Agawid ak may jibalay. Ang mga nuagungot ni Mrs. Okay. Adakan ka dahita? Oh, mangan ka na imbag. Tadikat, ibaga ni misis mo abinisin ka? Talaga mga anak Gaputa na imas tilinutom asidaan. Amok naimimas tilutok ngam ni bakat mo. Day tati may sa makagapo, akay kayat mo timangan dito'y ayan ko. Adla di ta amin na. Kat, kaano ka nga rod nga umay dito'y apartment ko? Basta adda aktulatan. Sige. Orayin kalat ta. Agawid kalat ta dito'y. No kayat mo. Italaan manan asimangpet ka. Ibagam ko matipod no kanyak. Adda ka di babaim? Adda. Apay? No kasta. Pudno ti atap ko. Diyak kaya ta panunutin agulguliban na. Si kamot langan tinangaklon. Kat? Iti kasta pa nagsasaom. Talaga dinadahalan ti babaim ta panunot mo. Sumardeng kan. No kayat mo nga agawid ak pailang dito Di kan sumanao. Tanya ti kayat mo mapasamak. Aklo naklatan nga da babaim? No di mo maklon. Di agsinatan. Sige! Itamat laang, agawid kamin kini baby je balay dananang. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Nagsina kayong iti asawang pare? Wala. Ambom ka di. Adamot gayam lalaki na. Pare, di mo niya ramidan iti basol ti asawam. Tas ikati agbasbasol. Saan ka pilito na mamati? Amon pare, maditi aramid mo. Insukat mo kit din ti pamilyam iti babae. Apay, di ka di makonsensya? Saan mo ka di akaasyan ti anak yo? Di bakat ko ti pimanaw. Di bayam. Subyam ti pamilyam. Dikdikam lang ti babaim. Kaya't itikan nito ang maamuan ti manager tayo ti kasta nga inaramid mo. Ang mga no ikatan na kan dito opisina. Saan? Tararamidag ti amin na trabaho. Diyak matpulos at kurkurang Wen, ngam amumatan ti surusurutan tayo dito apagan nurutan. Maipapan iti empleyado dito Aron bang ating may isang empleyado, kaya't nadalos ti aramid na. Adamot ayan, nadalos a tao.
Amin tayo, ket nagbasol. Agbalbaliw kan pare. Itatanasapa pa eh. Amangan no maladaw tunti amin. Amangan no... Di na kanton maaklon ti asawam. Talaga, di nakmaklo na. Tadang arod lalaki na. Sige, makamukang rod. No di mo kaya ti pabagbagaan, ay kat awan mabaling ko ah. Siyak pare, panangisakit laeng ha. Day taman biyag mo ti pakibyangan. Saan at ti biyag ti sabali? Anya? Kunam lang na sino kamat anadalos ah. Di ta ka man lang eh. Kat, anyangay nga rod ti aramidam. Di aklo nam ti kinapudno asaan nakan akayat ti asawam. Nanang, Nagbatad matanak ko. Talaga adi nakan kayat ti asawam. Sapay nagkalaysa kayon. Naimbag kumano di kay pay nagkalaysa. Tapno makasarak ka kuma itinasaya at ti ugali na amang ikalaysa kan ka. nanang. Sana ngagbabawi ang nakikanlay sa akin ni Alex. Kaputay ayatag. Kan iso ti ama ti anak ko. Padyak ngagsublin tumatlaang nanang. No kasta, bang namnama ka ngagsuble? Wen nanang. Numabalin. Diyak kaya tamarakrak ti pamilya ami. Iso ano bilang tamakaamiris katagsubli. Pakawanak. Bala makamu ka. Ngam ka sa noon no aramiden nan tumanan. Mapakawan kong tulata nanang. Agtatakon kalatakan ko ana. Kaputay iso ti ama ti anak ko. Kan ay ayatag. Nagkalaysa kami. Iso ti asawa. Mala, makaamu ka nga raw. Anya? Pangaasim, Alex. Tarong karat ni baby. Saan nga min ngagsardeng tigurigor na? Kat ko na ni nanang ang kailiw na ka. Di ka man nagaramid iti rason. Tapno umayak la ditayan mo. Talaga ka dingawan ng tipatag ti anak mo kan ka. Aday talatag babae, tinapatagkan ka. Bay! Disturbo! Pare, tarong karang mat ngamin ti pamilya mata, kailiw na kanti asawam. Awan bibiyang mo kanya. Madiday tararamidem. Agasam, insukat mo kit din ti pamilyam iti babae. Babae ni Alex? Pudno day ta kakadwa. Insukat na ti pamilya na iti babae na. Ket numamuan ti manager ti araramiden na. Ay, ang mga numaikat pa eh. Ay, sigurado na ka. ko. Ngamin ko marik ni Aileen. Inanak ko iti bunyag ti anak da. Ay, iso. Pare Alex, ipulong ka. Isos. May mayatan ama ikat ka, ngam ti agbababae ka. Anya? Hello, kumusta ka, Mare Aileen? Daytoy. Adda kami kini baby dito baray na nanang. Naamuak kini pare Tonyo, tinapasama kada kayong agasawa. Mare. Kat, anya ngay? Adda ka di sustento nga it-ited na kada kayo? Awan. Agsapsapulak nga ron iti panggadag ina. Kapunta awan ti igatang ko iti gatas ni baby. Kat, adda ka din na sa pulam? Awan pa'y nga ron. Agsapsapulak pa'y lang. Kasta gayam. Ay, talaga gayam nga awanan asi ti asawam. Bye-bye ang latan. Taamo, makaamiris to. Umay ka dito opisina. Umay mo kasarita ti manager. Ibagam ti naramid ti asawam. Naimbag kumamot ano adda sustento nga it-ited na. Awan apulos, mare. Di man lamas yan iti anak yo. Kinapudno na. Agurgurigor ti anak ko. Kam, di naman na umay man sa rungkaran. Ay, nagalas gayam ti ugali ti asawam, Mari Aileen. O sige, umay kanto sa rungkaran no Domingo. Kalpasan ti panakimisa. Agyaman ak, mare. Agkarkararag kalat ta Kidawam ti tulong ti Diyos kan ka. Ikarkararagam ti asawam, tabarang makaamiris. Wan, kastagar aramidag. Kat agyaman ak iti palagip mo, O sige, bye. Ay,
Kaasimot ni Mari Aileen. Masurunak kin ni Alex. Sapay nagalas ti ugali na nga ipakpakita na itay di opisina. Dinadaal at talaga ti babae ti panunot na. Namuak ti inaramid mo, Alex. Iso pinayaban ka, pagkasarita ka. Sir, Amumat dagiti may parit iti dayto nga opisina. Saan ka di? sir, Nga mapay nga inaramid mo pailan. Pinalagi panda ka dagiti kakaduam ditoy. Ngam natangig kalatakan wa sumong sungbat. Tanya ti kayat mo pagparangan iti dayta kinatangig mo, ha? kuha sir. Apay, saan mo ka din nga ayatan ti asawam? Saan mo nga ipatpatag ti anak yo? Tapay anang ikabalay ka iti sabali a babae? Kuha, sir. Naikatan ti panagayat ko iti asawak. Gapo, ta nagpasulisog ka iti sabali a babae. Ha? Intulong mo na pasamak dayta. Aging ga a pinanawa mo anaming pinsan ti pamilya. Sir, Amo matadya kayat ti dakas nga aramid. Ti kayat ko, nasaya at kumati aramid ken ugali dagiti empleyado. Gapo ta nasaya ta katao. Ken makadyosan. Ngarod, ti kayat ko, ket makadyos kumamat dagiti adda iti babae. Amo yung matdayta. Isu nga inawat ka idi dito'y kumpanyak, gapo ta amok anasingpet ka. Ngam nagbiddo tak gayam. Isu nga itamot lang. Ag-resign kan. sir. Diyak kaya tikas ta nga empleyado. Gapo tagmalas lang ti kumpanya, nukasken ka ti trabahador ko. Sir, Awanan ti bagakpay. Agtungpal ka iti kayat ko. Tamangan no dakdakas pa iti pagbanagam. Ha? Amangan no tulungak pa iti asawam nga agdarom kontra kada kayo iti babaim. anya? Anya? Isinan akon, gapo iti trabaho. Ni, kasta ka di kalakanakan ka ti amin? Diyak kaya ti mapukawan iti trabaho, Roda. Adamot trabaho ka. Di oray man agikat ka iti panggadam. Mansapol ka iti sabali. Nasaya ti kumpanya nga ayan ko. Mapnagak iti sweldok. Kan man nakawat pa iti akin kuka iti kumpanya. Kayat ka di asawan dayta. Ngagsubli kan iti pamilyam. Saan? Ngam kayat ko ngagsinatan. Tapno sa anak amadadaal iti trabahok. Sir, pakawanan da ko ma. Naglabsingak iti pag-anurutan dito kumpanya. Ket, anya ita? Ikanda ko nga pa iti sabali agundaway, sir. Saan na maulit? Anya? Pangasiyo, sir. Di na ko may katan. Kasapulak ti trabaho. Bueno. Ikang ka iti sabali agundaway. Ngamnas ken nga agsubli ka iti pamilyam. Sir, Idyamon ti babaim, Alex. Sa pulam ti ragsak mo iti asawam. Kasta ti isuro ti Biblia. At ti asawam lang ti rumpeng nga pagragsakam. ha? Iti ka dito ang maduktalak nga agululbud ka. Talaga nga ikaten kan dito yung kumpanya. Nalakalaeng nga ramidak dayta. Aday ta. Kompleto tinted ko. Sana naksayan day ta. Nangibati ka lang ta kumaiti parakan ka Sana bale. Ta kompleto matibalon ko iti inaldaw. Merienda kan tibalon ko akan nag-iti daw. Iso adya ko naggasto. Alex, Mga mukan dita bakit? Gumatang kayo iti para kada kayo kadananang. Kababain mo't kada kada. Tani, makipagnanaid tayo dito'y balay na. Nagbalbaliw akon, bakit? Da kayo niti anak tati at da ita dito'y pusok. Awanan sa bali pa'y. agyang anak no kasta. Makita man. Manunabulan na masapsapak nga agaw-awid. Ken may sa? Ado ti gwardiyak. Kwartya? Uwan man.
ni Pare Tonyo, ni Mari Feli. Bambantayan na dagiti garaw ko. Tadi na kayat maulit ti basol ngay naramid ko. Pagyamanak unay ida. Agyamanak mat iti Diyos. Talinawlawagan na ti panunot ko. Isu nga ita. Saan akong nagbabahay pay. Saan akong nagbasol pay. Awan tinasayaat nga ibunga ti dakes nga aramid. Ti dakes nga aramid agbalakat matlaken ka iti udina. Papagayam ditan tinagyibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok dito'y programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Pagloy. Musika kan computer recording technician Mark Mollett. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ni istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo.